Ача сачӗсемпе шкулсем, больницӑсемпе спорт учрежденийӗсем валли патшалӑх конкурс урлӑ тавар туянать. Ҫак мелпех ҫӗнӗ объектсем ҫӗклекенсене е ытти ӗҫе тӑвакансене суйлаҫҫӗ. Кун пек контрактсене вӑхӑтра тата паха пурнӑҫлаҫҫӗ-и? Кун пирки кан министерство та ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Патшалӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтерме, тавар тата пулӑшу туянас тӗлӗшпе Чӑваш Республики ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Раҫҫей регионӗсен хушшинче тӑваттӑмӗш, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш вырӑнта. Кӑҫалхи ҫур ҫулти кӑтарту 7,90 миллиард тенкӗпе танлашать. Подрядчиксен хушшинче тивӗҫлӗ ӗҫлеменнисем те пур. Патшалӑх тата муниципалитет контрактне пурнӑҫлама йышӑнсан йӗркене пӑсаҫҫӗ е ӑна пачах та пурнӑҫламаҫҫӗ. 2013-мӗш ҫултан пуҫласа саккас паракансем 72 миллион тенкӗ яхӑн штраф панӑ. 30 миллионӗ бюджета ҫитнӗ ӗнтӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне хыснана тепӗр 16 миллион тенкӗ кӗмелле. Анчах та хӑшӗ-пӗринчен укҫа-тенке шыраса илме май ҫук. Вӗсем ҫыхӑнӑва тухмаҫҫӗ е юридици адресне улӑштараҫҫӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫлеменнисен шутне 35 организаци тата пӗр предприниматель кӗрет. Ларура Ҫӗрпӳ районӗнчи икӗ фирма ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. Сӑмахран, «Связьстрой» компанин муниципалитет умӗнчи парӑмӗ 6 миллион тенкӗ. Халӗ ку ӗҫе судра тишкереҫҫӗ. Тепӗр парӑма кӗнӗ организаци укҫа-тенке авӑн уйӑхӗнче парса татма шантарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев муниципалитет тата патшалӑх контракчӗсене мӗнле пурнӑҫланине ҫирӗп тӗрӗслесе тӑмаллине каларӗ.